Audio Jungle. Istri kita, ibu kita, anak-anak gadis kita, semuanya itu disebut bundo kanduang urang nan arif bijaksano. Maka laki-laki yang kejam kepada perempuan, dia artinya kejam kepada ibunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo buya alah tuo. Amal saleh kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih. Wa qala aidan, aktsiru dzikra hadzimil ladzati ya'nil maut. Rawahul Bukhari wal Muslim. Tinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya hanya kita persembahkan kepada Zat yang Maha Kuasa, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, yang meliputi alam semesta ini. Tidak ada yang tersembunyi dari pandangannya. Walaupun semua kita memujinya, Dia tetap Maha Terpuji. Dan walaupun semua isi bumi ini durhaka kepada-Nya, Dia tetap Allahu Akbar. Jadi, amal-amal yang kita lakukan tidak akan menambah kepada Allah itu, tapi pahala yang akan disediakan untuk kita. Mumpung sampai saat ini kita masih hidup, kita puji Allah, kita sambung niat kita yang tulus dari sekarang sampai kita dijemput nanti oleh malaikatnya. "Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum, tsumma ila rabbikum turja'un." Itu informasi di dalam surat As-Sajadah. Katakanlah, ya Muhammad, diwakilkan kepada malaikat maut untuk mencabut seluruh roh. Roh Ristawardi, roh Tuan Guru, roh para habaib, roh para ulama, roh para preman, roh peminuman keras, roh Jokowi, nanti semuanya akan dicabut oleh malaikat maut. Siapa saja akan dicabut rohnya oleh Allah. Iyo kan? Mudah-mudahan ketika roh dicabut itu nanti, kita meninggal dalam membaca la ilaha illallah. Amin. Ya. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Alah ado batamu jo ambo salamo ko? Alah mungkin. Tapi fotonyo dalam HP. Iya kan? Bapantun lah ambo ciek lo deh. Nagari Saribu Parik talatak di Tambilahan. Jan kito jadi urang pancikik, buliah kama pai disayang Tuhan. Jadi bako kalau jalan ka Tidiang, karat Keteh Impak, jangan kikir ndak. Bapak-bapak ada ndak tahu kikir itu bahasa Bukittingginya? Ah, kikie. Nan kikie tu lai tahu? Ado basi bulek sapanjang ko. Urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usah. Ah, tu nan kikie. Ah, tu kikie. Ya kan? Jadi orang kalau kikir, tidak mungkin disayangi Allah. Iyo, nagari Saribu Parik namonyo siko. Iyo, alhamdulillah. Tadi ambo dibawo bajalan-jalan ka Jambatan Panjang, kampuang a namonyo tadi? Ha, ya, Sungai Lua, Sungai Lua. Yang ambo hormati, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan khatib, sarato kadi jo tuangku, langkok jo alim jo ulama, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah den bata. Aia janiah tapian suci, minuman kito kasadonyo. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, Urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang satambilahannyo. Lorong dek bareh nan di tanak, padi bana sitambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi indak badadak. Kutiko urang manjamua, masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Dek santiang urang batanak, puntuangnyo elo nyo suruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo, sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sariaunyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa, tacubo jo raso gulai, ampek musim taraso jo lamaknyo. Itu maka beliau, istri kita, ibu kita, anak-anak gadis kita, semuanya itu disebut bundo kanduang, urang nan arif bijaksano. Maka laki-laki yang kejam kepada perempuan, dia artinya kejam kepada ibunya, kejam kepada istrinya, kejam kepada anak gadisnya, kejam kepada setiap perempuan. Itulah dosa yang akan ditanggung oleh laki-laki yang menganiaya perempuan. Laki-laki menganiaya perempuan itu, bapak-bapak, bukan menampar, bukan kanduang apak babini lo ciek lai. Baralah ka padiah ati. Ya kan? Ha. Hanyo basobok direngat. Dah, pulanglah Uda, anak awak ka lahia. Lah bara lamonyo Uda ndak pulang. Ah, katonyo, jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, diak Uda lah babini ciek lai. Ah, itunyo, itu menganiaya, sia nan diniayo, induak awak, anak gadih awak, istri awak. Secara umum bundo kanduang. Bundo kanduang perempuan itu, Pak, ada namanya dituliskan oleh Allah sebagai nama surat, namanya An-Nisa, surat perempuan. Muliakanlah perempuan. Berarti kita memuliakan ibu kita. Muliakan, kasihi perempuan. Berarti kita mengasihi istri kita. Dan berikanlah kasih sayang kepada perempuan. Artinya kita menyayangi anak gadis keturunan kita. Amin. Amin. Ya. Malam sekarang kita menyambut, ya, membaca sejarah perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus take off ke atas langit. Nah, kita kaum muslimin tidak usah salah menyalahkan, berbeda pendapat di dalam agama ini. Nah, ado kawan-kawan awak sekarang memperingati itu katanya bid'ah. Ya kan? Nah, kita ndak menyalahkan dia, itu pendapatnya. Ya kan? Kita ndak fokus memperingati itu. Apa? Membaca sejarah perjalanan Nabi Isra. Kalau ndak dibaco sejarah ko, di ma tahu awak? Kito urang Minang, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Ya kan? Apa yang dilakukan Nabi itu semuanya bermanfaat. Cobalah Bapak perhatikan ayat yang dibaca tadi. Perjalanan beliau itu dari mana? Minal masjid ilal masjid. Masjidnya ndak masjid kita sekarang. Minal Masjidil Haram. Berapa di sana aura positif? Didirikan Ka'bah itu oleh malaikat, diperbarui oleh Nabi Adam, hanyut oleh banjir di zaman Nabi Nuh, direhab di zaman Nabi Ibrahim. Itulah rumah ibadah pertama yang dibikin di dunia ini. Inna awwala baiti wudi'a linnas lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudal lil alamin. Dari sana Nabi bertolak. Berapa aura positif semenjak Nabi Adam salat di sana? Menuju ke mana? Ilal Masjidil Aqsa. Kalau Muhammad nan kini parjalanannyo minal lapau ilal lapau. Atu badomino jo mampok meja. Ni ibu-ibu dan bapak. Di ma ka dapek barakaik iduik, ya kan? Ha, ini. Ayat ini dia tahu, ayat ini dia baca, tapi dia ndak tiru. Perjalanan Nabi itu ke mana? Minal masjid ilal masjid. Ulanglah baco baliak, ndak ado sinan minal lapau ilal lapau. Ini kaum muslimin. Jadi Nabi itu suri teladan, contoh teladan yang baik, public figure. Wajar sejarahnya kita baca. Saya rasa itu ndak bid'ah. Nabi memang ndak menyuruh memperingati, tapi kita mempelajari, namanya taklim. Karano kito baraja ko ndak di sekolah lai, duduak baselo, mako dinamokanlah majlis taklim, kumpulan urang duduak basamo, baraja baliak, maulang-ulang kaji. Itu sajo. Aku ado kawan mangecek bid'ah, saba sajolah awak. Ndak paralu lo badebat, ndak paralu lo malawan. Biarlah mangecek sorang. Ya kan? Mangecek tu sapanjang muncuangnyo tu jo. Kalau bosannyo aniang tu lah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Kita lihat ya, susunan ayat Allah menurunkan kepada Nabi surat Isra tadi. Pertama dulu kita baca latar belakangnya dulu. Penyebab terjadinya Isra Mi'raj ini apa? Jadi umat Islam ketika itu masih kecil jumlahnya, Pak. Jadi ekonominya diembargo oleh orang Quraisy, kafir Quraisy, musyrik Quraisy. Sehingga tidak bisa orang Islam membeli bahan makanan. Maka ada umat Islam sebahagian besar mabuih kulik sipatu untuak makanan. Nyo mabuih lunak-lunak kulik sipatu ko, itu nyo makan. Marasai, Pak. Padusi-padusi ingin salat berjamaah ke masjid, dinanti di jalan, diculik, itu penderitaan. Ya kan? Secara umum. Secara pribadi, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, istrinyo meninggal. Siapa istri Nabi yang meninggal itu? Ibu Khadijah radhiyallahu anha binti Khuwailid. Dengan itu saja Nabi yang melahirkan anak istrinya, yang lain ndak ada beranak. Ya kan? Ada orang mengatakan, "Ba, babini jo Pak ciek lai, Pak." Bacolah sejarah Nabi tu, Pak. Sabalun maningga Ibu Khadijah, ndak ado Nabi babini doh. Ah, itu. Ah, Muhammad nan kini ado jo rancak bini, ayo bini ciek lai. Ini. Kenapa Nabi sangat sedih istrinya ini meninggal? Luar biasa, Pak. Kalau awak, istri awak kan maabihan pitih awak, kan? Iya kan? Ja, bali tu dah, balanjo ko dah, bali ko dah. Kalau istri Nabi tu, dananyo, nyo kayo, itu nan nyo abihan untuak mambantu Nabi badakwah. Itu pengabdian Ibu Khadijah itu kepada suaminya. Dihabiskan hartanya untuk membantu suaminya menegakkan kalimah tauhid. Jadi, kalau ibarat tulang, Pak, Ibu Khadijah tu tulang pinggang, dompet, uncang, puro. Audio Jungle.